Okey, sekarang kita nak lukis frekuensi poligon tanpa terlebih dahulu melukis histogram. Sebelum itu kita lihat dulu frekuensi poligon ni. Okey, frekuensi poligon adalah satu graf garis, okey, yang mana paksi satu jenis saja ya. Macam histogram tadi ada 3 jenis. Okey, ini paksi Y dia adalah frekuensi dan paksi X-nya adalah midpoint. Itu sahaja. Okey. Dan graf kita adalah dalam bentuk graf garis yang macam ni. Dan kita lihat bahawa dia start dengan frekuensi kosong dan dia berakhir dengan frekuensi kosong. Jadi, sebelum kita lukis frekuensi poligon, terlebih dahulu kita mesti pastikan tabel kita frekuensi pertama mesti kosong, frekuensi pertama mesti kosong dan frekuensi untuk kelas terakhir juga mesti kosong. Okey, so kalau misalan kata dalam peperiksaan kita dapat frekuensi pertama nilai ada frekuensinya ada nilai bukan kosong dan frekuensi terakhir juga ada nilai, maka kita kena tambah kelas dengan meletakkan frekuensi kosong, kena tambah kelas pertama dan kena tambah kelas terakhir dengan frekuensi kosong. Okey, sebab kita nak frekuensi kita tertutup, mula dengan kosong dan akhir dengan kosong. Okey, so kita akan lukis frekuensi kita di atas kertas, frekuensi poligon kita di atas kertas graf. Okey. So, kita menggunakan scale yang sama. Kita akan gunakan scale yang sama. Jadi, kita draw paksi kita tadi. Okey. Paksi kita draw di sini. Sama macam tadi. Paksi Y dan paksi X. Okey. Dan kita tahu sini adalah frekuensi. Sini adalah midpoint dan midpoint kita kita dapat daripada mass. Ini terhasil daripada sini. Sebab tu kita punya ni adalah mass dalam kilogram. Okey. So kita tahu kita letakkan scale dia, skala dia. Okey, kita ada scale tadi, x axis 2 cm represent 5 kg, y axis 2 cm represent 1 unit. Okey. Tapi di sini kita letak nilai midpoint. Okey. So midpoint kita start dengan midpoint yang pertama sini 32, 37, 42, 47, 52, 57, 62, 67. Okey, so sebenarnya kita boleh lukis sini tadi tak apa. Okey, so sekarang ni kita punya y axis 1, sini kosong, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okey. So kita plotkan 0, 32, 0, 32, 1, 37, 37 sini dulu ya. 32, 0 sebab sini midpoint, x midpoint ya. 32, 0, 37, 1, 37, 1, 42, 4, 42, 4, 47, 8, 47, 8, 52, 10, 52, 10,
57, 6. 57, 6. 62, 3. 62, 3. And 67, 0. Okey, so kita sambungkan setiap satu titik kita. Okey. Masa kita plot titik, pastikan kita gunakan X ya. Bila kita plot titik, kita guna pangkah macam ni. Okey, jangan plot titik bulat macam ni, tak betul eh. Dia bukan. Kita plot titik mesti kita guna X. Okey. So kita sambungkan setiap titik yang kita dah plot. Okey. So kita dapat polygon frekuensi. Bukan polygon frekuensi frekuensi polygon. Frekuensi polygon. Okey. So itu adalah frekuensi polygon. Okey. So kita dah belajar macam mana nak represent data dalam dua bentuk graf. Okey, iaitu histogram dan juga frekuensi polygon. Okey, kita akan represent data kita dalam bentuk satu lagi bentuk graf yang kita panggil sebagai ogive. Okey. Sebelum kita boleh buat ogive, kita perlu ada satu table yang kita panggil sebagai cumulative frequency table. Okay. So cumulative frequency table, kita perlu lengkapkan dulu cumulative frequency table, kemudian baru kita boleh lukis ogive. Okay. So di sini cikgu gunakan satu data yang telah dikumpul. Okey, kita tak ambil data yang sebelum ni tadi. Kita ambil data lain sebab kita nak tengok macam mana data yang kita apa boundary yang kita cari daripada data yang nilai lower limit dan upper limitnya ditulis dalam satu tempat perpuluhan. Okey, macam tadi maklumat yang kita ada, lower limit and upper limit kita ditulis dalam nombor whole number. Jadi sekarang kita nak tengok kalau data kita dalam satu tempat perpuluhan. Okey, so sebelum itu kita isi dulu cumulative frequency. Okey, macam mana nak isi cumulative frequency? Okey, cumulative frequency adalah, okey, kalau kita terjemahkan, dia adalah kita panggil sebagai kekerapan longgokan. Okey, perkataan longgokan. Longgokan maknanya frekuensi tu kita longgokkan dan kita letakkan di tempat kolom dia. Okey, contoh di sini frekuensinya 2. So 2 lah di sini. Okey, di sini dia mesti longgokkan frekuensi ini dengan frekuensi ini. Kita longgokkan frekuensi satu kelas dengan frekuensi kelas yang sebelum-sebelumnya. So 4 tambah 2 kita dapat 6. Okey, untuk di sini 8 tambah 4 tambah 2. Okey, 8 tambah 4 tambah 2, atau kita boleh terus sebab 4 tambah 2 tadi kita dah dapat 6. So kita terus ambil 8 tambah 6. 14. Okey, lepas tu kita kira teruslah. 14 tambah 13. Okey, 14 tambah 13. Okey, kita dapat 27. 27 tambah 12. Tambah lagi 12. 39. 39 tambah lagi 7. Tambah 7. Okey, kita dapat 46.
46 tambah lagi 2. Kita dapat 48. Okey. So, itu cara kita nak cari cumulative frequency. Okey. Atau kita boleh kata ini, kita salin balik letak sini. Kemudian 2 tambah 4 ni, kita dapat 6. 6 tambah 8, kita dapat 14. 14 tambah 13, kita dapat 27. 27 tambah 12, kita dapat 39. Tambah 7, kita dapat 46. Tambah 2, kita dapat 48. Okey. So, lepas ni kita akan lengkapkan upper boundary dan kemudian kita lukis octave.